Ja tere taas tulemast Ortonomi aiapäeviku lehele ja loomulikult on mul hirmus hea meel sind siin näha nagu kõiki selle kanali tellijaid, et suur aitäh teile. Ja ma teen täna ühe sellise kevadise ja täiesti plaanivälise video, et me teeme ühe sellise kevadise istutuse õue ja mul ei olnud seda plaanis teha, aga vahepeal mul kogunes mingeid mõtteid, mida ma ka tahan teiega jagada, et miks üldse selline Ortonomi aiapäevik siin YouTube'is olemas on. Aga sellest siis natuke pärastpoole. Aga miks selline kevadine istutus? No ikka sellepärast, et seda veel varasemat kevade meeleolu luua ja meil on olnud tohutult ilus märts. Ja miks mitte seda siis tähistada sellega, et endale ka siis näiteks kodu sissepääsu juurde üks selline istutus teha, et mul on siin nüüd elhopotid, mis on päris praktiliseks osutunud, et ma olen neid igal pool saanud õues kasutada ja ma käisin eile täitsa teadlikult oma kaasaga ehituspoes kaasas, nii et see pole siin mingi emotsiooniost, need ajatatud kevadlilled, vaid ma täitsa teadlikult võtsin need endaga kaasa. Siin on ka üks hüatsint, mis on juba ära õitsenud, see õiseni mul juba vaasis ja siis on mul üks nisumuru siin, ma kasutan selle rohelise ka ära ja siis ma leidsin natukene sammalt, mis mul tuli puukuuri katuselt alla. Ja miks ma tahtsin sellist kevadist istutust näidata, on sellepärast, et kui ma ikkagi käin Facebookis ka, surfan seal erinevates aiandusgruppides ringi, siis mul on ikkagi jällegi jätkuvalt jäänud silma see, et sellistesse algajatesse või alustavatesse aednikesse suhtutakse ikkagi mõnevõrra kehvasti ja miskipärast see on visa kaduma ja siis ma nagu mõtlen, et see ei ole absoluutselt õiglane, sellepärast et me kõik oleme ju kuskilt alustanud ja meil kõigil on olnud keegi, kes on meid siis sellel teel juhendanud. Ja minu meelest just selline kevadise istutuse tegemine, kus ma juba kasutan ka selliseid juba ajatatud taimi, nagu need TTT nartsissid siin, mis muide lõhnavad ka hästi mõnusasti, siis see on küll selline asi, millest võiks igaüks algust teha, kui ta näiteks on äsja avastanud, et tema tahaks ka midagi kasvatada, sellepärast, et siin ei saa tõesti mitte midagi untsu minna. Nii, aga mis mul siin siis veel on? Siin elhopotis on mul ka sodi põhjas ja see on täiesti tavaline sodi, mis ma kokku korjasin, et siin on natuke kaselehti, kaseoksi ja siis natuke sammalt. Ja see on siin sellepärast, et ma ei peaks siis tervet potti selle mullaga täitma. Ja muld on mul ka eelmisest aastast, see on aiamulla, minu enda aiamulla ja turba substraadi segu. Ja selle sees kasvasid mul kannad, aga kui ma kannad sügisel välja võtsin, panin risoomid talvituma, siis see muld nii-öelda, või see segu jäi mul alles, et see oli mul nüüd kasvuhoones ja sealt ma selle ka võtsin. Nii et ma kõigepealt panen seda siis siia natukene. Ja ma istutan need ajatatud kevadlilled selliselt, et nende sibulad saaksid ikkagi jõudu koguda ja kui nad on selle oma töö nii-öelda ära teinud, siis ma istutan nad päris peendrasse ja ma panin praegu siia juba osa seda substraati ära ja kuna ma tahan, et need sibulad ka kosuksid, siis ma praegu veel toidan neid edasi, et senikaua, kuni nende lehed on rohelised, siin elu veel käib ja nad õitsevad, nii et ma enne natukene segasin siia ka natukene sibulillede väetist, et see on selline vees lahustuv kohene väetis, et siis siin mullas on ka natuke rohkem toitu, et seni kuni lehed on rohelised, seni nad siis toidavad ka seda sibulat, et muidu tegelikult selliseid ajatatud sibulaid, nendele ei maksaks selliseid lootusi panna, et nad ka järgmine aasta välja tulevad, et lõpuks see sibul lihtsalt muutub pehmeks ja sobib ainult komposterisse panemiseks. Nii, ma täitsin ta siis natukene mullaga ja ma hakkan siit lihtsalt panema ja see on nüüd küll selline koht, kus on iga ühe maitse asi, kuidas neid taimisia sättida tõesti oma ilumeele järgi ja siin nartsissi poti põhjas on valged juured, see näitab, et on täiesti elujõuline. Nii et ta võib siia täitsa ära ka juurduda, et praegu meil on õues 10 kraadi sooja ja ma ei hakka teda nagu lahti murdma, aga ma umbes hakkan seda siia niimoodi sättima. Ma panen ka mulda juba juurde, sest et selle istutusel ma teen natuke sellise kõrgema, et ma siia seda kastmise ruumi nii väga ei jäta ja kui ma hiljem selle samba ka peale panen, siis ma tahan, et ta jääks poti servega tasa. Ja muidu istutad, siis jäta siia ka kindlasti kastmisruumi. Ja täna ma teda ei kasta ka sellepärast, et see muld on täiesti märg ja need ajatatud sibulad on täiesti ilusti kastetud.
nii et nii nad jäävad. Siis mul on see nisumuru. Sellel on tõesti ainult dekoratiivne tähendus siin praegu. Tema on juba nii uure keerusega, ta on nagu roheline ja meil on nii suur igatsus selle roheluse järgi. Nii et ma proovin siit tegelikult lihtsalt murda endale tükke selliseid. Ja temale ma mingeid muid ootusi ei pane, kui ta annaks natukene sellist rohesust juurde. Midagi ta siin tegema ei pea, nii et ma lihtsalt hakkan siin järjest panema. Nii nagu mulle endale tundub, et ilus on, sest mitte keegi ei saa mulle öelda, et see, mis minu arust on ilus, on vale. Siin hüatsindil on ka nii ilusad valged juured, see näitab, et kõik on väga hästi. Nii et mul kindlasti õnnestub teda siin potis hoida ja kui ta ära hoitseb, siis ma tõstan ta kuhugi mujale ja kastan teda veel natuke väetan ka, et siis need sibulad tegelikult ma saan pärast peendrasse istutada. Nii, ja ma veel panen siia mulda juurde. Aga miks selline kanal üldsegi YouTube'is on nagu Hortonumi aiapäevik, et minu peamine põhjus nagu isiklikust mõttes oli see, et juhtub ikka nii, et mul väga paljud sõbrad-tuttavad kippusid aiandusalast nõu küsima ja siis ma üks hetk lihtsalt märkasin, et ma pidevalt jällegi kirjutan kuskil Messengeris või kusagil mõne, ma ei tea, lapse sünnipäeval jälle ma seletan, kuidas midagi teha. Ja ütleme nii, et see muutus natukene ajamahukaks minu jaoks ja siis mul tekkis siuke mõte, et ma lihtsalt teen ühe video ja panen YouTube'i ja kui keegi ikkagi küsib jällegi, et kuidas seda suurt elupuud istutada, siis ma lihtsalt annan talle selle lingi. Ja nii oligi, et minu kõige esimene video oli see kõige kohmapkam, täiesti lõikamata ühes jupis filmitud, kuidas ma istutan siis ühte suurt elupuud. Ja juhtus selline tore asi, et armsad inimesed hakkasid seda jagama ka oma teistele sõpradele. Nii et ma tegin lõpuks selle avalikuks ja siis ma sain aru ka, et minu sellisel nii-öelda nõu andmisel on ka väärtus sellepärast, et nii nagu mina siin oma aias toimetan nendes Eesti oludes ja nende asjadega, mis meil siin eestlastele on ka kättesaadavad, et sellel on tõeline väärtus, sest et kõik muu info, mis on muukeelne, on hoopiski võib-olla mõnes teises aianduse vöötmes tehtud ja kõik asjad ei kehti. Ja lisaks see ka, et ma teen ikkagi väga rangelt eesti keeles seda kanalit. Uskuge mind, ma suudaks ka inglise keeles väga soravalt seda teha. Aga ma ise tunnen ka, et kui ma filmin ja teen siis eesti keeles rääkides, ma ise saan sellest kõige rohkem rõõmu. Nii et olen ka sellist sarnast tagasisidet teistelt saanud ja just teilt, tellijatelt, et nii see peakski olema. Sellepärast ma alati kutsun ka teisi nüüd seda kanalit tellima, et siin on väga palju asju, mis minu enda jaoks nagu tundub lihtne teha, sellepärast et ka minu vanemad on olnud väga tublid aednikud ja olen sellises nii-öelda inforuumis üles kasvanud ja õppisin ka Maaülikoolis aiandust ja olen pikalt aednikuna töötanud. Aga sellegipoolest, kui sul on mingi asi, mis vajaks lahti seletamist, siis kindlasti kirjuta kas siia YouTube'iga või siis ka Facebooki Hortonumi aiapäeviku see postitus alla, et kui sa just tahad ka hakata aeda pidama, siis milliseid nõuandeid sul tegelikult vaja oleks, millest sul ka kasu oleks. Aga sellegipoolest ma jätkan videote tegemist ja ma teen selliseid videoid, mis mulle endale hästi palju rõõmu valmistavad. Sellepärast, et iga video käigus saab mul endal ka oma koduaias mingisugune töö jällegi tehtud. Mina olen igatahes väga õnnelik ja rahul ja loodan ka, et kui sa oled selline algaja aednik, siis ära karda eksida, et taimed on väga andestavad, et kas sa võib-olla kastad algusel valesti, istutad valesti, sellest pole mitte midagi, sellepärast meil ongi aiandid, kus sa puusi taimi ja kui sa vaid teaksid, kui palju taimi mina olen oma õppimiste käigus ära tapnud, see number, mida ma kunagi ei avalda, ja sa tead ka tegelikult, et sul ei ole mitte millegi pärast põhjust ennast halvasti tunda. Nii et mina viin nüüd selle poti oma maja sissekäigu juurde ja sinule soovin ma toredat aiandamist.